Les énergies de la pleine lune en bélier arrivent. T'en as ras le cul déjà comme moi? Vas-y, c'est pour toi cette vidéo, on va regarder en fonction de ton signe. Bélier, t'es un peu paumé, hein, je vais pas te mentir. Hein. La pleine lune en bélier, pour toi, c'est un peu une remise à zéro de tout ce qui se passe et tout le brouhaha qu'il y a eu. Tu vas prendre un temps de répit pour toi et tu vas vouloir avancer sans tout ce bordel qui était autour de toi ces derniers temps. Taureau, pareil, tu te laisses du temps pour toi, voilà. Pareil, t'avances tout seul. En fait, ces derniers temps, t'as trop servi d'oreille, t'as trop servi d'empathie, t'as trop écouté les problèmes des autres et du coup, t'as trop épongé, donc t'as besoin de te détendre et de te concentrer sur toi-même. Gémeaux. Beaucoup de soucis qui t'accaparent, énormément de soucis qui t'accaparent. T'as peur de toutes les difficultés qui pourraient se mettre sur ton chemin, tu perds patience, t'as d'autres personnes en tête et en même temps t'as ces personnes-là actuellement. Bref, c'est un peu le bordel, mais ce qui va être cool avec cette pleine lune en bélier, c'est que tu vas t'apercevoir quand même de toute l'évolution que tu as fait et toutes les démarches que tu as fait, et t'es pas du tout là où tu étais déjà rien que l'année dernière. Cancer, cette pleine lune, toi, ça va être beaucoup d'émotions assez volcaniques. Tu vas passer du rire aux larmes d'un coup, bim, bam, boum. Ouh, être énervé, sous tension, pleurer d'un coup. Et un peu être aussi dans l'immaturité. Et oui, on est vraiment sur une Cancer qui a plutôt 14 ans actuellement, plus que la trentaine, hein, je suppose. Quoi qu'il en soit, t'es sur une perspective d'avenir, t'as envie de construire quelque chose de solvable, mais t'es un peu dans toutes tes émotions en yo-yo. Lion. Toi, il va falloir que tu apprennes à être patient pendant cette pleine lune en bélier. Parce que je te rappelle que le bélier, c'est un signe de feu. Toi, t'es un signe de feu. Donc là, en ce moment, t'es un peu impatient. Sois patient, s'il te plaît. On te le demande, en tout cas. Sois patient. De toute façon, t'arriveras pas à faire quoi que ce soit si tu travailles pas ta patience pendant la pleine lune en bélier. Parce que de toute façon, j'ai envie de te dire, les énergies, elles te bloquent. Elles vont rien t'apporter de positif pour le moment. Concentre-toi sur d'autres choses de beaucoup plus positives que les énergies que tu as actuellement en tête. Vierge, tu te concentres sur d'autres choses actuellement, tu es posée, réfléchie, t'as quelques soucis qui t'accaparent, c'est vrai, mais ça va, t'arrives à oublier tes soucis et te concentrer sur tes objectifs de vie. C'est bien Vierge, pour une fois, d'habitude c'est toi qui es toujours en one again beast to fly pendant les pleines lunes et les nouvelles lunes, là en l'occurrence on peut faire, tu es exemplaire, on va se concentrer comme toi sur les ambitions dans le calme. Balance. T'as conscience d'avoir perdu beaucoup de choses, mais bon, t'es en train de te dire que tu es en cours d'évolution. On est sur une pleine lune en bélier assez sympatoche pour toi, Balance. Tu le prends très très bien. Tu t'offres d'autres opportunités, d'autres trucs, même si tu sais que t'as perdu d'autres choses. Ça va, t'es assez positif pendant cette pleine lune. Moi, j'apprécie, c'est très bien pour toi. Scorpion. Tu veux faire plus d'efforts pendant cette pleine lune. Tu veux faire plus de choses qui te sortent un peu de ta zone de confort. T'as tendance effectivement à être un peu trop sur le plan mental. Et tu as du mal à laisser un peu submerger tes émotions, tes sentiments. Et ça peut être, c'est pas que du négatif, au contraire. Hein. Des fois, on te demande de lâcher prise un peu plus et d'être un peu plus souriant, par exemple. T'es un peu trop poker face, tu vois. Donc bon, j'ai envie de te dire, c'est bien. Déjà, t'es prêt à faire des efforts là-dessus. Sagittaire, tu as bon espoir que les choses se passent bien, t'es toujours positif. Hein. Là, en l'occurrence, voilà, Bélier, c'est un signe de feu, donc la pleine lune, elle t'allait déjà bien, mais tu perds pas, voilà, t'es positif, tu vis bien la pleine lune, t'es même, j'aurais tendance à dire, très dans le sensationnel, tu vis à 100 à l'heure, voilà. Par contre, on n'est quand même pas sur un Sagittaire qui est authentique auprès de tout le monde. On a quand même un masque social. Mais on se porte bien tant qu'on a ce masque social-là. Voilà. Bon, j'ai envie de te dire, tu te fais une carapace pour aller bien. Tu t'auto-convaincs que tu vas bien. Bon, ça marche, hein. Ça s'appelle l'effet coup et, en psychologie. Capricorne. Alors bon, t'as merdé sur quelque chose, tu sais très bien qu'il n'y a pas de retour en arrière possible, mais en même temps, il y a trop de choses qui bougent aussi de l'autre côté, donc... On va te dire que tu te concentreras un petit peu plus sur les nouveautés, quoi, tu vois. Voilà, ça cogite un peu dans ta tête sur les merdes que tu aurais pu réaliser. Mais voilà, tu vas quand même un peu te concentrer sur les trucs que t'as pas le choix de faire, parce que de toute façon, tu dois les faire. Verseau, ça y est, ça commence à te travailler tes petits soucis. On retombe sur une rechute émotionnelle, hein. Aïe, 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 aïe. Bon, il y a plein de choses qui illuminent en ce moment ta vie, donc tu peux te concentrer effectivement sur toutes ces choses qui sont positives, mais on a une petite rechute quand même. Poisson,
bah pour une fois, tu arrives à rester très terre à terre par rapport à tes émotions. C'est plus le côté émotif qui ressort. Mais en même temps, ça va. Tu arrives à savoir qui tu es vraiment, ce que tu as fait. Tu es un peu plus mental que d'habitude. Même s'il y a des trucs qui te perturbent un peu, qui sont un peu là pour retomber dans de l'émotionnel, ça va. Tu arrives à être aussi opaque que le scorpion. Allez, sur ce, je t'embrasse fort, prends soin de toi et n'oublie pas de t'abonner si jamais ça a pu t'aider sur tes énergies de pleine lune en bélier. Bisous doux.